Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre beca beci zobordos maramari ókkol soledde, inor babote kissú breaking news loiyóre aigiyé bái inol. Azi mane ki guñça rait guzori giyé goi de asé, ibar maze Bangladecor kule fura Bangladecor border elakar manúic gúm zai no fare de, endilla maramari solle de dahá zar, bolke direct Bangladec Rohingya refugee camp foijjonto foóñiccé goi de endilla dahá zar. Hás gorí ore bái inol ar ARSA torfóttu uggwá video nelai diyé de dahá giyé, ibattú hokkán hotá tuli diyum buli acá gorir. Te háir bái inol, incállah añára sida cúru gorí. Aziya tarík óilde 10 tarík Októbor 2025, aziya din óilde cúkkurbar. Te hás gorí ore goto háliya zibá niki din guzori giyé de asé, beci ibá ala dorojar, beci etihasi ar Rohingya koumor kúcir din. Ze Rohingya koum niki zindigi bór zulum hái hái accíl de endilla koume ducmon loiyóre wapes mukabela goijjé de, ducmonore endilla muhtaru juwab diyé de, yar baade ducmonore aziya tottorai hafat de endilla din. Háir bái inol, Arkanottú hóbor faa giyé, te ótafe goto háliya ARSA torfóttu kissú sida hóbor nelai diyé de asé. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, endilla 14 wán hañsé hañsé location ókkolor maze beca beci zobordos maramari ókkol soler, ar maramari zibá asé de asé ibá guñça saf foila giyé goi. Yar baade alhamdulillah, Allah itarare aijjó foijjonto kamiyab raikké, ducmon ókkolore tobah borbad goródde dahá zar. Ar ducmon ókkolore sairó dhákottú giri ore endilla báin de zendilla zendilla niki teknik ókkol asé de asé, ín loiyóre itara mani lorai ókkol gorór hoódde zana giyé. Yar baade ehón osol hotá óilde, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé, itara endilla ziyán niki hill tract hoiyóre asé de asé, mani Bangladecor kule hudun ziín niki Chakma, Marma, Doilla Borilla, Kumi, Ciyang, Bonnuwa, Cubor, Muor ziín niki party ókkol asé de asé, itara loi dua miliyóre añárar báindor loiyóre itara mukabela gorér buli hoór. Yar baade yó alhamdulillah, Allaye añárar báindore kamiyab raikké hoódde yían zana giyé. Yar baade yó Mog bagi ókkol beca beci kuñir more fán moijjé de asé, endilla already aziya raite uggwá video aiccé de yó dahá giyé, zibár maze rasta rasta geza Mog mora, buijjó né, Mog bagi mora ar kessú gáili óiyore endilla, mani ki nohó, giya sesor adde dahá zar, ze honó thaimor maze inor mani ki nohó, betarir charge zagói fare kuñir mora ókkol inor. Yar baade yó endilla ar beca beci Mog bagi ókkol, kuñir bagi ókkol dái baade endilla ziyán niki zero point hoódde asé, no man's land hoódde asé, yíanor ikká dái goi de asé, ar beca beci endilla adá forainna, adá forainna dórforar hoódde yó asé. Yar baade ar kessú hotá sida itarar baf dadar dina ziín niki Bangladec asé uá, sida ikká dár goi hoódde yó endilla kessú hóbor faa giyé. Te hás gorí ore yar baade yó bái inol aziya zibá niki guzori giyé de rait asé, ibár maze yó aró kessú endilla Bangladecor kulor hóbor malumat faa giyé de aziya, mani Bangladecor bodda bodda media ókkolor maze. Yar baade endilla aró añárar Rohingya koumor, sorry, añárar Arkanor zibá niki Mongdu Daily News asé de asé, ibát óite endilla aró hoggwá zagar maze lekké de dahá zar endilla aziya zibá niki rait guzori giyé goi de asé, 9 October or rait. Ibár maze endilla Arkanor kule beca beci maramari ókkol soledde, gurila abas ókkolor babote Bangladecor bodda bodda ziín niki ITN News asé, TTN News asé, iínor maze sida itara video gorí ore endilla mani andár odde maramari soledde ín dahá no zar. Lekin maramarir awas ókkol baade endilla gulir gula zató ar zamma zaiyóre forgói de inor for ókkol tuli dóijje de yó dahá giyé. Háir zenobok aziya raitta zibá niki maramari soledde asé endilla Bormar ekule eriya. Endilla hátiyar Bangladecor ekule aiyóre Bormar ekule ziín niki aziya raitta maramari soledde asé. Bangladecor ekule ziyán niki Baluhali Rohingya refugee camp hoódde asé, yíanor eçai baade endilla gulir gula foijjé de dahá giyé, ziyánor zoriya feçor maze ekká gorí duk faiyé gulir gula cóo. Endilla social media maze, Bangladecor media maze uddú tuli dóijje de dahá zar. Háir, ar zibá niki maramari soledde asé, yíantu aziyattú hoyek din guzori giyé de agottú dara dóri ore. Zínor zoriya beca beci Mog bagi namor Mog terrorist ókkol jahannamot giyé goi de, ar itarar mora lac ókkol óite endilla buijjó né, dhoilla borilla, inor babote ítara lamba gorí ore lekké de dahá giyé, zínor maze niki endilla dezon dezon Mog bagi ókkolor mora lac ókkol endilla dahá giyé de, dahá giyé. Ar zibá niki hoóde 9 Oktoboror din asé de asé, ibár mazé ARSA de AA Mog bagi Mog terrorist zin asé de asé, itarar dormiyanor mazé becá beci zobordos bodda maramari soler de yián zana giyé. Yar baade aró itarar torfóttu hoiyé de, midiyar mazé leikké de. Ar itarar duní zonor dormiyanor mazé zibá niki maramari soler de asé duní partir, ere buijjó né, gota háliya 9 Oktoboror din ratiya, buijjó né, raitor 11 bazde étunottu dóra dóri óre endilla mani ki nohó maramari becá beci endilla soler hoódde endilla zana giyé. Ar ítara ziín niki awas ókkol fúner hoódde asé, íinor mazé Mongdur uttore tinnán hañsé hañsé zagar mazé maramari soler ARSA de Mog bagir dormiyanor mazé, buijjó niya? Yar baade endilla aró oinno oinno desen ókkol, desen desen zaga ókkolor mazé ítara maramari ókkol soler de, íinor babote aró hóbor ókkol faiyé, Ruáingga ókkolor torfóttu hoiyé riyó. Eçé hóbor ókkol leikké de dahá zar, ar maramari zibá asé de asé, íba becá beci soler de asé raitbór, endilla honó endilla maramari tíaibar hálot dahá no zar, en hoiyóre eçé hóboror mazé leikké diyó dahá zar. Yar baade ar zibá niki maramari soler de asé, íba aziya bina foijjonto soler de yián zana giyé. Yar baade zibá niki onoráre añí mottú hoilam de asé, Bangladecor kule, Bormar kule bordari elakar mazé maramari soler de, héntu sida gulir gula ai baade Bangladec ziyán niki Balukhali 12 hoódde asé, yíanor mazé blok G5 hoódde yían foijjonto ai baade, endilla uggúa Ruáingar gaar mazé foijjé goi hoódde dahá giyé. Lekin zibár gaat foijjé de asé, íba ehóno mara no za, ekkebaré gali óiye. Lekin ehón aziya becá beci Ruáinga koumor hañsé dorhás gorédde dahá zar, Ruáingar ziín niki bahádur nojuwan báiyain ókkole ducmon Mog terrorist ókkole maramari gorédde asé. Iín loiyóre mani mukabela gorí baade Allah ye añárar báiyaindóre kamiyab goríbolla. Yar baade aró kissú eçé hóbor faa giyé de báiyain ól, Mongdur uttore becá beci 51 nombor pousottu dóra dóri 57 nombor, endilla aró hokkán pous ókkol Mog bagi ókkolor already endilla ARSA ye kobza gorí felaiyé. ARSA ye kobza goillé hone ARSA ye bota no ura eçé no laga, buijjó né, ítarar ham óilde Mog bagi ókkolore tabah gorón. Yar baade endilla eçé aró boóut zaga ókkolor mazé Mog bagi, kuñir bagi ókkole ítarar mora lac feçaito giyé de eçé zindagínor uddá lac banaiyé hoódde endilla zana giyé. Yar baade Mog bagi, Mog terrorist ókkole endilla ziín niki Bangladecor kule ítarar ziín niki Buddhist ókkolor party asé de asé, íin loiyóre ar Arkanor kultu andáror mazé endilla mani ki nohó, ARSA loiyóre hámla goríbolla buliyóre kucíc goijjíl hoódde asé endilla kissú. Íinoré yó añárar báiyainde kuñir mare fán marer, ítara táijje ki ARSA sair fañs zon honó zagar mazé boi táibo, ítarare añára sairó dhaktu gíriyoré maijjum. En táijje, lekin Allar modot loiyóre Ruáingar ziín niki bahádur báiyain ókkol asé de asé, ítara ehón házar házar ítara mani báiyain ókkol asé buli hoór. Ziín niki already kissú báiyain ókkol hátiyar dóri baade hoyek din endilla aram goríbolla buli hoór kucíc goijjíl de asé, ze honó zagat ziyót goríbo goró kena buijjó né, nam dóri hoór honó fua no forer. Íin uddú ehón moidanor mazé already házir ói baade komotat most powerful óiye hoódde, ar ducmon ókkolore kuñir mare fán marer hoódde endilla zana giyé. Ar ARSA loiyóre ziín niki mukabela gorédde asé, iínor mazé Mog bagi namor kuñir bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara mani ziti no faronor zoriya social midiyare hátiyar banaiyóre ítarar koumore suk bandedde dahá zar, ar fura duniyar muntu propaganda ókkol soladde dahá zar. Te Ruáingar nojuwan báiyain ókkole hoódde tuáñra social midiyar mazé propaganda bano, goró ziyán mone hoó yían, lekin Arkanor mazé ziyán zagar mazé tuáñra niki añárar Ruáinga koumore zulum goródde asé, kotole am goródde asé, genocide goródde asé, yar baade añárare hámla goríba, yar baade añárar Ruáinga koumore hámla goríbolla, zulum goríbolla ziín niki adda ókkol, kemp ókkol banodde asé, iínore din bodin añára tuwai tuwaiyóre tuáñra tabah borbad goríyum añára en hoódde dahá zar. Yar baade endilla gota háliya 9 Oktoboror endilla uggúa video nelaiyé de dahá giyé, zibáre endilla 8 10 minit hañsé hañsé nelai falla video, íba beci kimoti video, macállah. Zibár mazé foila cúrut endilla zibá niki ARSAr torjuman zibá niki Cék Burhán sáb asé, íbaye endilla foila cúrut hotá hoiyé kessú, íbaye hotá hoi baade Kuranor ayat foijjé dahá giyé uggúa. Yar baade zibá niki janab muhtaram Ustad Khaled sáb asé de asé, íbaye kessú speech diyé, 9 Oktoboror ki fozilot de yían, ar 9 Oktoboror age Rohingya koumore hodún Mog Bormaye zulum goijjé de, Ar 9 Oktoboror mazé aiyóre zibá niki janab muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiye íbar jan mal kurban goríyore endilla gorí Arkanor mazé guli baade Rohingya koumor azadilla bóliyore ki ki ham ókkol goijjé dé, inor ar 9 Oktoboror beca beci fozilot ókkol, yar baade kaman zibá niki fura Rohingya koum, 40 lak Rohingya koumor lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir babote beca beci hotá ókkol hoiyé dé fúna giyé. Te hás gorí inore zodi añí ehón hoitó sailé lamba ói zabogói. Te video ibá already onora social mediar mazé lot faiba, ze hono zagar mazé añí lot faiyé entu fúinni. Te onora fúnodde hoilé íbar miçá zuban loiyóre aró beci kúci laibo. Hás goríyore hár uggwá Rohingya koume dua gorédde dahá zar beca beci ze Rohingyar nojuwan bahádur báin ókkole Rohingya koumor azadilla bóliyore nizor jan mal kurban diyóre, nizor family refugee indor kurban diyóre lorai gorédde asé. Becók ítarar mehénnotor mazé honó kisimor endilla drama nái. Buzí faijjó né, zetará nizor jan diyóre gorédde asé, ar kessúye namor drama gorédde asé, Rohingya koumolla ham gorír hoi hoiyóre, ar kessúye endilla media ókkolore thiañ di hábai hábaiyóre, ar kessúye social mediar mazé lamba lamba post lekíyore, ar kessúye foto mari dhok dhahai dhahaiyóre. Etolla bóli hár uggwá Rohingya koume onorar hañsé dorhás gorí diyé dahá zar, Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín niki asé dé asé, ítara nize adde, ítarar zedún Buddhist ókkolor party ókkol asé dé asé, ítara miliyóre awam Rohingya koumore yó zulum gorér, ar Rohingya koumore basabálla bóliyóre kucíc gorédde, zibá niki Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé dé asé, ibár loiyóre lorai goríbolla bóliyóre bar bar aiyér, yar baade Allaye ítarare kamiyab gorédde dahá zar. Etolla bóli Rohingyar ziín niki hátiyar dóriya nojuwan báin ókkol asó dé asó, onora zodi mili no faillé yó, ek báiyor loi ek báiye ducmoni no rakíyore nizor koumore tabá goríbar erda loi no, nizor koumore abad goríbar erda loiyóre ze ziyántu faro yíantu góliyóre Mog bagi namor Mog terrorist ókkolore tuáñra tabá goró. Te incállah Rohingya koume tuáñrare zetará dei no fare, muhábbot no goré dé asé, incállah automatic onorare muhábbot goríbo, onorare apna loibo, onorar mun age, onorar torfóttu yar age zedún niki su hata golti ókkol óiye dé asé, iínoré yó Rohingya koume maf gorí dibo hoiyóre beca beci Rohingya koume social mediar mazé abas tulédde, hoódde dahá zar. Hári báin ól, dur céc gorí dir. Assalamu alaikum.